Oh, bei der jetzt widder Satz, mir fangen ma do weiter an, wo ma aufgehört haben. Weil ich bin jetzt net so motiviert, dass ich alles cut und dann rendern muss und schneiden muss und das is irgendwie so, also so, aber is ja wurscht. So, do kommt ganz schön viel Wasser rein, fällt mir grad auf. Das war sonst net so. Deswegen is alles der Stand so hoch, gell? Aber wie ma sieht, das steht halt einfach kacke do. Das kannst du halt aber aa net gscheit einbauen. Aber mir bauen jetzt dort, den ma das mal weg. Das kommt aa weg. Genau. Das kommt weg, das kommt weg. Vorübergehend kommt das weg. Das könne ma mal lassen. Jetzt braucht ma e bissel Zauberei do. So. Mir bauen do unten diese Getriebewerkstatt her, gell? So, do müssen ma jetzt ziemlich lange Dinger bauen. Genau. Die bauen ma jetzt do her. Dass ma do schön do hiekommen und dass ma do mal so e Getriebe bauen können für das Scheißding do herum. Dann, Alter, wie das so krass radelt do, Alter. Das is so crazy. Aber vielleicht doch net so dumm, gewesen, drei herzubauen oder so. Vielleicht macht ma das doch noch, dass ma das do nochmal abdeeren und dann sagen, mir bauen ma das eins weiter um. Bam, bam, bam. Kann ma aa machen, gell? Wieso? Ach, wart mal. Is do oben drauf was? Na, okay. Ich check's net. Wieso kann ich das net abreißen? Okay. Jetzt haben ma erstmal do. Bam, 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 bam. Dann hätt ich gern so mal. Geht das? Mal schon, gell? Also ich find das echt krass, dass sie das so gut geregelt haben, dass ma sagt einfach so, ja, ja, das kannst du einfach machen. Ich find's interessant, dass sie do net herkommen anscheinend, kann das sein? Das gehen ma mal kurz weg do. Was is mit dem? Baut sich das net, oder? Lass ma do mal Deich. Ich frag mich grad, ob ma das aa höher bauen kann, fällt mir grad auf. Na, das is einfach bloß e paar Stufen höher, okay. Genau. Genau, genau, genau. So. Das do wollt ma eigentlich. Na, jetzt is das net. Sehr niedrige Ding. Is sowieso, das werden ma sowieso pausieren, ne? So sieht einfach voll ein jetzt, okay? So verrückt. Den anern Deich do tät ich schon gern bauen. Auto speichern. So, mir machen mal wieder e bissel Speed, weil das dauert einfach zu lang. Dann wieder fünf Leit, die wo net wissen, was se tun sollen. Ah, stimmt, ja, jetzt haben ma wieder keine Energie mehr. Weil ma das Ding abgerissen haben. Stimmt. Lass ma do mol kurz. So mache. Müsse ma so mache, des ändert nix, weil des Radl einfach, schau mol, des rennt un rennt un rennt un des dreht sich alle 100 Johr mol. Kannt jetzt aa sage, jo, mache ma do schnell en Weg um. Hallo? Ich hab do dann eindeutig so viel mehr Holz gefühlt. Schau her. Das reicht sogar schon. Awwer net viel. Uff eemol macht's einfach en 80 PS oder so. Un mir kenne arbeite damit so. Is net so gut wie des do rum, awwer is besser als wie gar nix. Muss ma schon sage. So. So, so, so. Des Autospeichern sollt ich aa mol e bissel weiter ausenanderstelle. Is gefühlt alle 5 Minuten eingesteckt un des, kann ma des überhaupt so ändern? Nope, kann ma net ändern, wie oft der speichert. Ja, vielleicht gar net so schlecht, wenn's so oft speichert, awwer halt aa unnötig, meiner Meinung noch. Kann ich's Renn aa schon nimmer. So, ja genau, do rum kummt ja. Was kummt do her? Na, mir mache, jetzt weiß ich's. Mache ma do rum, mache ma Felder her für Essen. Un do rum kummt des Holzding her, weil do hawwe ma jetzt eh schon des ganze Damm un Zeig un so. Ressourcen abreißen. So. Was jetzt is do eigentlich die ganze Zeit? So, jetzt kenne ma do mol, kenne ma, na, ich wollt eigentlich do die Ecken baue, gell? Ich muss nur sehn, ob sie's jetzt bauen. Ach, jetzt is uff eemol. Die ganze Zeit hawwe sie's net gemacht. Des muss ma net verstehe. Ja, die woll ich net opfange. Net so viel. Jetzt dreht sie immer noch net. Des annere dreht un dreht sie. Es hört net uff. Un des hört immer wieder uff. Lass mich nur nochmol anbauen. Tiles. Ah, halt. Muss ich des so mache? Liegt des halt noch net, oder? Jetzt is er schon wieder. Ja, schon wieder irgendwas Unwichtiges wahrscheinlich. Ja, ich will wissen, ob des was hilft. Ich hab do zugemacht un wenn ich jetzt do noch mehr zumach, dann kummt des do rum. Kann ma ja nie sage. Also er is dann einfach zu viel, weil er das dann nimmer da kann. Das Wasser is eigentlich gar net so hoch. Deswegen. Deswegen hab ich's net abreißen können. Und ich denk schon die ganze Zeit, da war doch irgendwas. Weil jetzt weiter unten war. Auf der Ebene. Aber sie verfügt sich nicht. Ihr habt euch um mich gefahren. Ihr seid echt so dumm manchmal. Ihr seid so dumm manchmal. Ah ja, das is noch net im Bereich. Und ich seh grad, das is ja schon wieder außerhalb vom Bereich, gell? Müssen wir das vielleicht umsetzen? Das war ja blöd. Wie kann ich da noch runter? Machen wir nur Holzfahne. Ja, weil die da zählt ja gar nimmer da dazu. Das is ja das Nächste. Die rechnen sich ja gar nimmer. Okay. Da können wir noch mehr Sachen abreißen. Ich würd mal sagen, das da unten lassen wir erstmal. Mir is sehr gut die Futterquelle. Das is so mal aufgefallen mal. Ja, so, was is jetzt da los? Fünf Holzfällen. Wir haben doch über 100 da. Was dauert da so lang? Das is meine Frage. Was tun die die ganze Zeit? Da is Holz en masse da. 140 Holz sind da drin. Ja, noch 25. Vorher is so gut gegangen. Und jetzt auf einmal geht's wieder nimmer, gell? Is einfach verrückt manchmal. Bau das jetzt ja endlich. Jetzt bin ich mal gespannt. Oh, Holz fehlt noch. Wahrscheinlich geht's jetzt gleich wieder voll vorbei. Ich brauch net lang für das. Wie bitte? Weil sie's abgrenzt haben, die Idioten. Oftmals muss man's net checken, was die für einen Scheiß machen. Oftmals is es auch noch so ein bissel buggy, so mehr oder weniger. Ich find so, es soll halt net auf dem Gebäudeding so abgrenzt sein, dann, weil es macht ja keinen Sinn, dass es deswegen abgrenzt is, nur weil da jetzt zum Beispiel eine Antriebslinie is oder so. So. Keine Arbeiter im Distrikt verfügbar. Das is schon noch verfügbar, glaub's mir. Fragt man sich, was der jetzt auf einmal tut. Den, wo ich grad da weg hab. Wo is der jetzt hin? Die Frage aller Fragen. Was is mit dem passiert, den wo ich jetzt grad freigestellt hab? Klärt mir das mal einer. Da waren doch net ein paar Arbeitslose vorher? Schau mal grad. Hä? Bin ich jetzt blöd, oder? Hey, kann doch net sei, dass ich jetzt do an hab. Uff emol is do koaner mehr do. Ja, jetzt geht's uff emol, gell? Das Gebäude braucht Energie zum Funktionieren. Ah ja, stimmt. Do war was. Do war was. Des do brauche mer. So, mir müssen jetzt a Getriebeding haben, gell? Jetzt werden mer nochmal pausieren, weil mir brauchen des erstmal nimmer. Des is schon mal sehr wichtig, dass mer des mal sagen. Weil mir haben so viel Holz uff emol. Aber von do unten, gell? Ja, ja. Warum? Do haben mer 192, gell? Haben mer 34, okay. Eieieiei. Es is schon a bissel komplizierter, als wie mer denkt. Muss ich halt ehrlich sagen, die haben einfach Feuer, Alter. Die haben einfach eiskalt Feuer mit einem rumschleppen. Na, jetzt hätt ich fast den Schlucker kennen grad. War doch ganz komisch. So, dann reißen mer do noch ab. Dann natürlich den Platz do. I need a place, please. Give me the place. 118, Alter. Des is so krass. In dem Netzwerk is natürlich koa Ding. Wenn ich jetzt sag, do. Ja, jetzt lauft's richtig, gell? Jetzt, wo ich's komplett zubaut hab. Aber ich wollt des do so oder so wegbauen. Des ändert ja nix dran. An der Tatsach, dass des do net bleibt, weil des is do einfach aufs Eck herbaut und Geck und Gack. Des kann mer eigentlich ausbauen. Aber wie war jetzt des gleich nochmal? War des Sammlerding, gell? War Sammlerfahne, glaub ich. Ja, wo des macht. Ich glaub schon. Baustelle. Ja. Schaut schon so aus. Dann macht mer nämlich do so ober Dings. Nahrungsfarm. Dann kommt die do weg. Genau, dann kommt do Holzding her, Holzproduction. Des bauen mer dann aa noch um. Aber des wird dann schon, eins am anderen wird des schon. Perfekt. So. Darf gern noch kurz so schauen, do. Nee, speichert Energieüberschuss und speist ihn ins Netz ein, wenn zu wenig Strom vorhanden. Ich tät so gern wissen, wie's ausschaut. Windmühlen und so, okay. Ich find des sehr, sehr interessant. Aber was mich immer so a bissel stört an sowas, so, dass da net, also do wird so die ersten Dinge werden da so erklärt, so, ah ja, des kannst machen, des kannst machen, des kannst machen, aber dir wird dann nimmer erklärt, des Ziel davon is, des und des zu machen, schaffen. Oder dass se sagen, schaff, dass maximale Zufriedenheit ist oder so. Es geht einfach nur drum, überlebt bis zum geht nimmer. Aber ist gut, dann überleben wir halt bis zum geht nimmer. Möcht ich sowieso da alles machen. Aber die kann weg. Wir haben da herum jetzt Energie. Mir fallt grad auf, kann ich da nur en Damme, na, nee, das ist scheiße. Das ist echt blöd grad gelaufen irgendwie. Nee, das ist so sech. Wir müssen eigentlich da rauskommen. Seh ich grad mal so. Dann müssen wir da nochmal ums Eck. Ja, das ist ein bissel doof, was ich da mach, aber mir fallt das jetzt grad so auf, weil da müsst ich das bauen, bevor ich das andere jetzt zubau. Und ich möcht da eventuell mal noch andere Schleusen einbauen. Aber das ist noch etwas, was ich noch nicht so genau weiß. So, jetzt müssen sie erst das bauen, ne? Genau. Aber das geht easy cheesy. Ne? Das geht easy. Ja. Oh ja, Alter, das ist ja übel viel schneller als wie zuvor. Können die jetzt doppelt so viel tragen, oder wie? Weil er nicht so viel braucht, gell? Ich glaub schon. Ja, wir haben auch kein Zahnrad mehr, gell? Da war irgendwas. Wieso der da arbeitet, das versteh ich nicht. So. Gut. Dann haben wir unser Ding da wieder. Was, wir können da bauen? Bababub. Bibabub. Bibabutzemann. Dann brauchen wir da mal einen anderen Weg auf alle Fälle. So. Dann, wir brauchen wir hier oben. Braucht man das Sägewerk. Das Sägewerk. Würde ich jetzt gleich mal vielleicht sogar bauen. Ich vergiss immer, dass wenn man Gebäude aneinander baut, dass die auch miteinander teilen, was brauchen. Halt, das ist falsch, Sägewerk. Wir bauen jetzt einmal so und dann würde ich mal sagen, unterteilen wir das mal ein bissel mit Wegen. Das braucht zwei Fädel, eins, zwei, eins, zwei. Dann brauchen wir Getriebe-Dings. Eins, zwei, eins, zwei. Ja, natürlich hat das übel lange Wege da. Aber die braucht man. Braucht man einfach Wege. Dass wir überall hinkommen. Dass man dann, wenn's ist, einmal sagen kann, ja, so war's mal. Na, geht's um was anderes. Ich möcht einfach da das Produktionsding so beieinander haben. Und dann kann ich einfach irgendwann sagen, so, ja, ja, da macht man so und so. Ich überlege grad. Da gibt's ja später sowas. Ich sag, ich bau Plattform. Dass man einfach sagt, so, ah ja, ich bau das da jetzt drüber, dann kann ich da oben die Leitung drüber bauen. Wir brauchen jetzt erstmal Des. Dann braucht ma des. Immer zwo so Gears, gell? Jetzt san ma schon so weit, wo ich des sagen dät. Dass ich sag so, ah ja, geb ma mal so, geb ma mal des. Dann kann ma des so mache. Nemm ich des, des. Bäm. Do kommt jetzt des Eck her. Bei Punkt 1. Die kennen do durchgehe. Des do müssen ma schnell pausieren, bevor die des bauen. Ja, weil die kemmen sonst wieder net hie, weil se Idioten san. Ja, dann kommt do rum auf alle Fälle e Lagerhaus her. Kommt auf alle Fälle e Lagerhaus her. Weil die san so blöd und machen des dann net. Gut. Dann schauen ma do herum. Was? Ach so. In 3 Tagen is wieder Dingens. Is wieder Dürre. E bissel Dürre. Was haben ma do jetzt auch noch was? BM5, okay. Hauptsach, der sammelt des, gell? Jawohl, der sammelt des. Dann kennen ma do mal halt Ressourcen abreißen. Bäm, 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 bäm. Bäm, bäm. So. Ey, ich weiß schon, normal tu ich sowas jetzt net unbedingt. Also ich sag, ich bau do jetzt alles weg, aber ich möcht do ja was Spezielles herbauen. Und außerdem, was mir jetzt grad wieder einfällt, der mal so e bissel langsamer is, Ding, ich hab den Wasserbewässerungsturm do freigeschalten, weil ich mich gefragt hab, wie soll ich des mache, dass ich überall Wasser hab. So war's möglich, weil dann tragen die do, glaub ich, Wasser hie oder so. Ah nein, der pumpt sich des von weiter unten. Ah, des san so. Ah, okay, des is so e Pumpenheisel dort. Ah, okay. Okay. Jetzt haben ma 2,5 Tag. Do dät ich fast nur en Tank herbauen. Ja, es gibt jetzt mal nochmal e bissel was, dass ma nochmal wieder e bissel Progress sehen, was passiert. Also bis gleich. So, ich weiß jetzt net, ob's euch, ich hab eigentlich auf Aufnahme starten wieder gedruckt. Ja, mir haben do jetzt halt unser Ding fertig. Dürre is schon vorbei, wieder seit, glaub, paar Tag oder so. Do herum hab ich ausgebaut. Ich hab jetzt do kurz mal ausprobieren müssen, wo ich hab eigentlich gemeint, ich hab euch dabei, ob die Distriktgrenze do ausschlaggebend is. Aber es is eindeutig, das Gebäude muss im Distrikt sein, dass die do hiekommen. Und ab dem zählt dann wieder das Gebäudegrenze. Was mir haben do dreimal Bauernhaus, dass die do das Feldl von Karotten bewirtschaften. Do kommt unser Karotten-Wirtshaus, Karotten-Lagerhaus her. Ich hab grad eine Route erstellt. Distrikt 1 liefern do Karotten um. Also, beziehungsweise mir liefern zum Distrikt 1 Karotten. Sie, der net unter 80, nehmen sie nix raus von den Karotten. Do fallt mir grad ein, mir kennen aa jetzt aa Holz dazu, oder? Holzscheite. Jetzt, wo ich des seh. Do kann ma nämlich sagen, Holzscheite, möcht ich mindestens 50 do haben. Immer. Perfekt. Und do herum hätt ich gern, ich sag, ich tu do Holz immer. Holz. Teile mit Holz. 100. Das is immer noch das bissel hoch. Genau. Perfekt. Dann starten ma do wieder die Gaudi. Die Gaudi. Haben ma jetzt irgendwo kee Leit? Do is keiner, do is. Okay. Also wenn do anfangt, dass ma do Sachen haben, sprich, Ding, Wie heißt des? Jetzt fällt's mir widder net ei. Karotten geerntet haben, dann därn mer do natürlich sagen, jo, därn mer jetzt die zwo do umme. Wird sowieso früher oder später passieren, außer sie haben dann widder, sie haben dann schon so dahinter, dass ich sag, mir haben schon genug. Kann natürlich aa sei. Und mir sagen, ja, mir haben jetzt kein Jungtier mehr da, mir haben keinen Arbeitslosen da. Schaut's do herum aus, do haben mer en Arbeitslosen. Kenne mer schon mal sagen, jo, migrieren mer um. Des is uns, bam. Gehn mer rüber. Gehn mer rüber. Sin mer dabei. Des is prima. Schmarrn. Wie war jetzt des? Steht do, wie viel Plätze dass mer haben? Arbeiter, genau. Des heißt, wenn mer do noch zwo widder ratten, dann waren mer, glaub ich, fertig, gell? Genau, do fehlen jetzt noch die zwo Bauern. Genau. Genau, genau. Genau, du schau. Do fehlt jetzt nur noch die Plattform. Ich frag mich, ob die des so bauen kennen. Ich glaub schon. Aber des sehn mer jetzt dann glei. Ich hoff's zumindest, weil sonst is des do herum allweil scheiße. Ich hab do inzwischen des andere abgerissen, alles do, Radl hab ich abgerissen. Und jetzt weiß ich ja widder, was ich vorher erzählen wollt beim Ding. Ich wollt vorher erzählen, wie ich des do haben wollt. Ich möcht nämlich do irgendwann sagen, so, macht mer do so Abzweigung, dass do dann des Wasser so umgeht, dass mer dann do überall Essen anbauen. Möcht do rum des Essensding haben. Wenn mer mehrere Distrikte mit Essen machen, is mir egal. Des macht aa Karottendistrikt, aa Kartoffeldistrikt und sonst was. Is jetzt net so die Schwierigkeit, hab ich gemerkt. Vor allem, wenn du dann des hast und dann tust du do und dann is halt viel logistisch Zeig dann. Aber is alles möglich. So, deswegen müssen mer jetzt do schauen e bissel noch. Deswegen bleiben mer jetzt aa dann noch e bissel do und schauen mer uns des Ganze do mal an. Ja, is halt einfach langsam, aber sicher werden mer do besser. Mir muss ja sagen, mir haben jetzt wenig Holzleit do herum, gell? Mir haben noch kein Ding übrig. Aber mer merkt schon, dass do einfach die zwo von oben fehlen. Weil ich glaub, dass do, genau. Deswegen wird do net bewirtschaftet. Bis also do die letzten zwo Dinger. Weil do haben mer noch zu wenig Wasser do. Dann muss halt des Wasser weiter umgehen. Dort. Tut es aber nicht. Müssen mer do en fetten Damm wahrscheinlich bauen. Okay, ja, is wurscht. Eventuell macht mer irgendwann do en Damm dann und dann därn mer do des Wasser umleiten. Dass es irgendwie do umlauft oder so. Hab ich aa schon mal überlegt, dass mer do vielleicht so e Abzweigungsding macht. Es lauft ja dann sowieso irgendwann voll und voll und voll und voll. Aber du musst halt, des hab ich letztens, glaub ich, aa vorher schon mal gesagt, du musst halt einfach dann erstmal hingehen, ja, des geht. Dann sieht mer, es geht. So. Kann mer e Maximum an Gütern einstellen, schon, gell? Do därn mer mal Planken. Normale Planken. Schalten mer do aus. Planken. Nö. Do därn mer dafür nichts. Planken. 50. 50 Planken. Dann müsst mer do herum diese Zahnräder, Getriebe, werden do aa ausgeschalten. Die kommen do herum her. Dann kommen do aa 50 maximal einer. Dann haben mer 50, 50 do, falls es is. Und dann können mer des, vor allem wenn du jetzt sagst, jo, ich mach jetzt halt 50 davon und ich hab die mal auf Vorrat und wenn ich mehr brauch, dann musst halt einfach, hast du immer deinen Mann, der wo des dann macht. Und du verlierst dann net einfach so viel Holz die ganze Zeit. Apropos Holz. Mir brauchen da ein Ding. Okay. Ganz ehrlich, mir schauen uns das schon mal beim nächsten Mal an. Wundert euch net, vielleicht kommt am Wochenende eine Zusatzfolge. Bis zum nächsten Mal. Wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo, lasst ein Like da. Mir sehen uns vielleicht am Samstag, weil ich grad voll Bock drauf hab. Bis dahin, habe die Ehre.